Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yom. Hnub no ces peb cov teb kuj luaj tau ntev ntev no tau, ntev ntev no thiab ces peb tuaj npaj tuaj mus hlawv teb na yom. Peb tuaj mus hlawv peb cov teb zoo nkaus ntuj los yuav los nag thiab ces peb tuaj mus hlawv peb cov teb seb puas kub na. Ces hnub no tuaj kuv tus nus thiab kuv niam thiab kuv tus niam hluas yom, tab sis kuv tus nus tseem lawv qab. Tej no ces yog Hmoob muab luaj teb tag li na. Tej no ces Hmoob luaj teb ntau ntau li no, luaj ntev ntev ces daj vog xwb tsis tau hlawv li yom. Ces no yog txoj kev tuaj mus rau puag pem peb daim teb ces peb daim teb tseem nyob dhau puag pem thiab na. Peb daim teb ces tseem nyob dhau lawv cov no puag pem, taug txoj kev no mus puag pem na yom. Ces mam li txog pem peb daim teb yom, ces peb lam mus saib seb li cas. No yog txoj kev mus tom lawv teb na. Ces txoj kev mus pem peb daim teb ces kuj yog txoj no ces lawv ib txhia kuj caij tsheb tuaj laib thiab tiam sis mas kev los phem phem thiab muaj muaj pob zeb ces zoo nkaus tsis muaj kev tsheb li yom. No ces zoo nkaus yog kev Hmoob xwb ces peb tuaj ko taw tuaj xwb na, peb tsis caij tsheb tuaj yom, peb tsis keej thiab ces peb thiaj li tuaj ko taw xwb yom. Ces no yog puag pem toj siab na, kho kho siab tag zog. Ces no yog txoj kev ncaim pais rau tom peb ib tug niam hlob lawv li teb yom, lawv muab khawb, lawv kuj khawb zoo kawg thiab luaj du lug xwb na. Ces qhov no mas tseem tseem puag pem toj siab os, kab noog los quaj zom zaws ho kho siab zim xwb na. Tsoom phooj ywg na, no ces tuaj puag pem tej no ces xov tooj yeej tsis muaj xav nyas li na. Ces ntawm no yog peb tuaj txog lawm yom, peb tuaj txog lawm ces kuv niam hlub hlub peb yuav tau peb lub poom di dauj txias tuaj rau peb noj ces peb tseem noj noj di dauj no ces sab sab so ib pliag no ces peb yuav mus hlawv teb yom. Ces mas no peb mus saib seb hlawv teb li cas na. Luaj tau ib hlis, ib hlis ntau no na, ces hnub no tuaj hlawv. Tam sim no ces ntuj dub dub, ntuj tab tom yuav los nag na, ntuj dub dub ces yuav los nag ces tuaj hlawv teb ces teb tseem nyuam qhuav pib hlawv no xwb yom, ces xyov tseem yuav kub los tsis kub li na. Peb ua tej qhov teb me aiv xwb yom, me aiv xwb ces puas kub li lauj, ntshe lam tsis kub xwb. Tib cig loj zuj zus, tab sis ntuj dub nciab xwb. Hlawv teb na, teb kub loj loj. Los nag os, los nag thiab. Muaj toov laj na tej no mas. Kub loj loj. Tsis kub li tej ntawd na. Tsis muaj them. Tam sim no ces hlawv teb tag na, hlawv teb tag ces hluav taws tuag tag, tsuas yog tias tseem ncho pa me ntsis lawm xwb yom, ces teb tsis kub li na. Peb cov teb mas thiaj yog hlawv tsis kub kiag li na. Qhov no ces twb yog qhov ib nyuag kub zog me ntsis. Qhov no ces yog qhov kub tshaj plaws na, ces dua li nram tej no ces haj yam tsis kub li na. Nram tej no ces hlawv li cas ces luaj li cas ces kub me ntsis nplooj mus xwb, ces teb ceg zoo li cas tseem nyob tag nrho na. Los rau Puag pem tej no los yeej tsis kub li yom, tsis kub li na tej no na. Tseem ceg khaub ceg ntoo dub vog li no xwb yom, ntshe yuav muaj them heev. Ces tej no ces ceg ntoo tseem nyob cuag no xwb yom, ces tseem kheev kheev mob hlawv hlawv, rau qhov tias cov niag peb luaj no los tsis muaj xyoob thiab ntoo xwb ces tsis kub li yom, ces teb yeej tsis kub li na, ces tej zaum yuav laib them pov khawv na. Tej zaum yuav laib them pov khawv yom, vim tias tsis muaj xyoob ces kub tsis muaj ceem, muaj tej niag ntoo thiab toov laj xwb ces tsis kub li os. Zoo li no xwb na, zoo li qhov nej pom no xwb yom. Tam sim no ces peb kuj hlawv teb tag lawm yom. Hlawv teb tag ces los mus tsev na, los mus tsev lawm os. Tej no ces qhov no yog qhov tag kis no peb tuaj kuv thaij thaij rau nej saib na yom. Tej no yog qhov uas lawv muab luaj teb tag tab sis tej no lawv tseem tsis tau hlawv li yom. Ces no yog txoj kev los mus tsev, thaum los mus tsev no ces ho nqes hav lawm yom. Ces tam sim no ces tsaus ntuj lawm, hnub twb poob na, hnub twb poob tshuav ci ci tim npoo ntuj xwb. Peb daim teb nyob puag pem no, puag pem, puag pem qhov nco nco pa pem no na yom, puag pem qhov nco nco pa pem no. Ces los li no ces txoj kev mus tsev xwb na, ces tsaus ntuj lawm ces peb los mus tsev os.